Sunpha. Sunpha hi ta hi. Tu sun hun in ah, zan a i gen ban mah kong zom to lai ding a, a kizom a pai toto hi in, i zawh ciang a man ding. I zawh ciang a man ding maw? A kizom a pai toto. Ruth a lian 1 a neu 1na pan a kipan hi in, zan in ah thukhente in a uk hun lai-in tua gam sungah kialpi tung a cih tawh kisai ahi a. Kialpi a tunna hang le thukhente hong piankhiat ziau pen nakpi taka hong sutpih sawm ka hih manin ah tuni sun hun tan in ah zong a thu paizia le hih bang thu hong pianna pen hong genpih lai ding hi ing. Hihte tel lehang a Lai Siangtho deihna pen nakpi takin ah kiphattuampih ahih manin ah cihna tawh a tangthu paizia ka hong sutpih zel ahi hi. Tuni a dingin ah Joshua khang zom cih, tua hong genpih ding hi ing. Tua dingin ah Lai Siangtho thuhilhkikna Thuhilhkikna a lian 6 a neu 10 pan 15na. Ya, enkhawm, simkhawm ni maw? Pasian thupha tawh ei Tedim Lai Siangtho pen tam cih taka tam ta in, ahi pen a tua pen, tua kuma pen, Korea pen, India pen cih ding khawng om ta ih cianga simkhawm lehang buai thei maw? Tua ahih mana hiah khat kong koih a, i vekpi in ah simkhawm ni, a bul panin ah maw? I vekin ah kimucian maw, nunglam neu kei maw? A mal pen zana sangin ah a golzaw in ah kong bawl ahi. Thuhilhkikna a lian 6 a neu 10 pan 15na i man leh sim ni le. Topa Pen, pen. Tangkhol kei maw? Topa na mangngilh khak loh nading uh kidawm un. Hih Lai Siangtho pen Topa Pasian in hih thu a piana a gen hi loin, hih thu piang ding hi ci-a a muhkholhna tawh kituaka a gen ahi hi. Hih a gen laitakin a bel amau Kanaan lut nai lo. Haksa lai uh. Ei bang hileh US tung nai lo cih tawh kibang ei. Haksatna om lai, siausiau lai, zongzong lai, hanciam lai, a mun tung nai lo. Pasian in a piak dingin ah a ciam mun tung nai lo uh. Ahi zonga Pasian in hih thute genkhol khinta hi mawk ei ve. Thupi dan, Topa hehpihna a kicinkhiat dan. A mun tung nai lo hi zong ahi hangin ah Pasian in a tung ding zah in ah kamciam pia khin. Israel mite pen khat veivei a gen hak veve dan uh. Pasian hih khawng gen khin ahih leh bel, hih khawng gen khin thei ahih leh bel hong tunpih ding hi ci-in muangsuk ziau le uh a hoih ding hi napi. Khat veivei Pasian amaute thuciamna a piapa pen muang lau uh ahih manin tampi tak lut lo un, a taktakin ah Egypt panin ah hong pusuak, hong paikhia, saltanna pan hong paikhia mite Joshua le Kaleb sim loh kuamah Kanaan gam a lut om lo. Lak 20 lam, lak 20 kim mipi hong paikhia uh. A lametna bel Kanaan lut ding, Kanaan tung ding, Kanaan ah bawngnawi le khuaizu luanna gamah nuamsa om ding, saltang nawn lo ding ci-a a pai uh hi napi-in amau khat zong lut lo. Bang hang? Pasian in tam veipi tak kamciamna pia a, thuciamna pia a, ahi zongin amaute in muang ngam lo uh hi. Pasian pen muanhuai Pasian ahih manin i muan loh khakna pen Pasian hehna hi. Pasian na sep lohna bekbek hi lo. Pasian i muan lohna nangawn Pasian lungkim lo. Bang hang? I muan ding ut ngiat maw kei ve Pasian pen. Tua ahih manin Reverend Doctor Pum Za Thang in bang ci hiam i cih leh Pasian pen muang taktak ding, muang petmah ding ci, Mikang pau ah optimistic ci, a hoih lam vive ngaihsun ding, kipia ding ci. Ahi zongin tua i kipiak kawmkal ah a khengval bel om sam zel maw. A khengval bel om sam, Pasian hong cih ban hi tuan loin, Pasian hong kamciam sung pen muang taka om hithiat ding ci ei ve Lai Siangtho in. Muang takin om hithiat unla, Pasian ka hihna, Topa ka hihna thei un. A ci Pasian pen i muan lah ciangin Pasian lungkim het lo hi ci. Israel mite kiang hong tonpih ding ka hi, hong tonpih ding ka hi, hong tonpih ding ing a, hong tonpih ding ka hi, kong tonpih nading lim hihte, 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 hihte hi. Tuate na muh ciangun mabanah hong tonpih ding hi cih na phawk un a cihna hi. Tunin ei nuntakna zong hoihtakin a lungngai kik hi lehang, Pasian in hih ciang i tun theih nadingin hong kalsuanpihnate maw, lungngai kikin, aw, tua lai Pasian hong tonpih mah ve leh. Tua haksatna ka thuak lai-in hong tonpih mah ve leh. Tua munah dam lo cina gimah ka om laitakin ka thungetna Pasian hong za mah ve leh cihte, tuate lungngai kik ding hang a, tua hun lai hong tonpih Pasian in hong tonpih ahih manin, hih ciang hong tonpih ahih manin mailam hunah zong hong kalsuanpih ding hi ci-a i muan ngam ding hi ci ei ve. Pasian in tua a deihna tawh hih thute a piak ahi hi. A kamciam ah pel ngei lo. Tua ahih manin Pasian i muan lahna pen na kamciam tangtungsak kei ni teh i cihna ahih manin Pasian lungkim lo hi ci. Telsiam hang maw? Topan kong tonpih ding, kong tonpih ding a cih khit nungsang tung kei kha lehang i cih pen Pasian pen a zuau thei Pasian hi a muhna ahih manin Pasian lungkim lo. Tua ahih manin Topa sungah kingak ding, kisin ding hi. Ahi zongin a gen bel nuam hi. A gen nuam. A hun taktak ciang haksa. Topa hong kidawk nai lo ding ei de aw. Topa hong kihilh nai lo ding ei de aw. Topa hong hopih nai lo ding ei de aw ci-a i ngak lah hun om mihing hihna tawh na hak hi lua tua pen. Ken zong hong theisiam, Pasian in hong telsiam zaw. Tua ahih manin a khat veivei Pasian i ngakna haksatna om thei. Hi leh zong tua sungah citaka i om ding pen Pasian in hong deih. Ahih leh hih i Lai Siangtho mun pen Topa Pasian in bang hanga a na pia hiam i cih leh, ka mi Israel mite pen Egypt panin honkhia ding ing a, hong pai ding uh a, sehnel gam sungah hong pai khit ciangun Kanaan gam hong tung ding uh hi. Kanaan gam hong tun ciangin nuam nak sak lua mahmah ding uh a, nuam a sak ding zia uh pen, den ciangin kong gen cian ding a, tuhun tawh kituak khat om ahi hi. Tua mun a tun ciangun nuam hong sa lua ding uh a, nidangin a paikhiatpihte pen a pian tung pan saltang vive ahi uh. Kum 400 sung khawng saltang ahih ciang uh a amau pen maw. Tua ahih manin amau suahtakna kici a thei ngei vet lote hong paikhia ding uh hi mawk ahih manin, Kanaan gam suahtakna gam hong tun ciang nuamsa lua ding a, tua a nopsakna uh tawh hong mangngilh kha thei ding uh hi cih Pasian mukhol hi ve aw. Tua a mukhol manin hih thu a piak. Hih pen koi tawh kibang hiam i cih leh mobile phone. Mobile phone tawh kibang, ahih kei Facebook ci ni ei maw. Facebook pen, ahih kei leh mobile phone khoih tungte pen en leute pakta diak se ding uh maw. Nidang a khoih kha ngei lo ahih ciang uh a khoih khoih ding. Sun thapai, zan thapai a khoih zo ding uh. Bang hang, na thak nidang a a cep khak ngei lo, a lawn khak ngei lo, a muh khak ngei lo ahih ciang tua sungah nopsakna pen a sungtum lua uh. Tua sungah om cip lua uh ahih manin na dang teng mangngilh uh hi ci. Topa Pasian zong tua phaw lo. Bang hang hiam i cih leh amau saltang uh hi-in, a neu pana a gol dong uh a thei uh pen mi nuai-ah om hi hang ci ei ve. Ei dinmun tawh kituak veve sa hi ngei. A pian tung pana gam hoih lo a suakkhia hi photphot. Ukna kician lo nuai-ah a khangkhia hi photphot. Innkuan gina lo sung pana hong piangkhia hi photphot. Nu le pa tuhun leitung tawh kituakin a hawmthawh huai nu le pa sung pan hong piangkhia hi photphot. Kuaman a theipha lo beh le phung sung panin a hong piangkhia hi photphot. Tua ahih manin a muhna uh zong tua sung bek mah mu uh hi pah. Kanaan leitang le mi suahtakna teng a thei ding cih bangte hi lo. Bang hang, amau saltanna sungah hong suakkhia uh ahih manin, amau ut le ut loh thu hi nawn loin, a deihtelna uh kalhin salin a tang uh ahi hi. Tua bang mite hong suahtak ciangun Pasian in ken hilhkhol kei leng a gamtat ding zia thei lo ding uh hi ci. a gamtat ding zia thei lo ding hi. Tua ahih manin tuni-in ah zong nang le kei zong Pasian in gam haksa pana hong doptoh hi-in, nang le kei i vekpi in ah i omna munmun ah a tawm pen kihi gige hi. Manipur gamah Zomi omte zong a tawm pen kihi. Delhi ah hih munah i om hanga, i pawlpi mi tam veve i cih hanga, i kianga te tawh i kiteh ciang tawm cik khat kihi. Kawlgamah zong ei Zomite a tawm pen kihi. I omna peuhpeuh a tawm pen kihi ni loin, a tawm pen minam sung pana a suak hi photphot hi cianga, minam neute lungsim a kinei mah ahi hi. Ahi zongin Pasian in tua cianga i tangthu a beisak hi lai zang lo a, mailam hun a sang zaw hong tonpih nuam hi. Ahi zongin tua a sang zaw mun i tun ciangin ah Pasian in i gamtat khelh loh nadingin Lai Siangtho le siate tungtawnin thukham hong piakte limtakah i ngaihsut kei leh tua nopsakna sungah kimangthang thei hi. Tua nopsakna sungah kimangthang thei. Tua ahih manin ah Topa Pasian in Israel mite kiangah hih thu na na gen a, a khatna bang gen hiam i cih leh, Topa na pu na pate uh kiangah ciamsa a neih gam leitangah hong tonpih ding hi. Tua gam leitang pen bangci hiam i cih leh, khatna, note phuh loh a lian a hoih khuapite ci ve aw. Nidanga mi inn bawla kiloh uh, lei seksek uh maw. Nidanga mi nasema om uh, buan tok uh, mi inn bawl uh, tu-in ahih leh amau mi inn bawl hi nawn lo dingin mi inn bawlsa ah tengta ding uh. Nidangin midangte khuapi ding lam uh a, Egypt kumpite khuapi ding lam uh a, tu-in ahih leh mi khuapi ding lam nawn lo ding uh a, bangci, mi khuapi lamsa ah tengta ding uh hi ci. Kikhai mahmah ta, kikhia mahmah ta. Tun en zong i zot sawmsawmte pen Pasian in thupha a piak gam munah a kilamsa innte a kizuan hi gige hi. Eite lam loh inn a om, eite lam loh biakinn sungah kikhawm, eite khui ahi lo puante kisilh, nidangah ei khuite Pasian hong koihkhiatsak maw, thupha hong pia, tua bang lian a Egypt mite amau phuh loh a lian a hoih khuapite a teng ding ci. Tua ciang a nihna, note khol loh na hoih khempeuh tawh a kidim innte ci lai hi. Note khol loh, na kaihkhawm uh ahi het lo innte, tun i mabanah tuate i luah ding vive mah hi. Min hoih taka gel a inn a na bawl uh, a sungah tutphah hong hoih taka om khin, tua khit ciang an huan nading um le bel tawh a kicing a om khin, meh huan nading a kicing a om khin, tuizatna a kicing a om khin, tua teng pen ei va pai dingin va luah ziau ding. Tua pen Pasian in Israel mite tungah a kamciam hi. No lam loh inn, no bawl loh khuapi, tua munah hong tonpih ding hi ing ci. Tua ciangin ah a thumna, note bawl loh tuibem ci. Hih tuibem pen bang a gen nopna hiam i cih leh, ken zong hoih takin ah Lai Siangtho hun lai-a tesat pen ka en a, amau a khua uh pen keu ahih manin ah tuikholhna ding, tengki i cih dan pian khat a na bawl un cin, tua pen tui, guahtui khawng hong pai ciang ahih kei leh lui panin ah lak uh, tuate khol zel uh maw. Tuate pen nangawn zong, tuikhol nang nangawn zong a kibawlsa manawh ding hi uh teh cihna hi ve. No sep ding khat zong om kiuhkeuh lo. Pasian in mi thupha a piak vanglak ciangin ah dawm khol het lo hi e. Mi thupha a piak ciangin ah maw, a vekpi a pia taktak ahi. Hih munah zong a tuikhol nang nangawn uh, ko Manipur lamah omten Sintex kici in, tuikhol nang Sintex. Tuate nangawn a omsa manawh ding hi ta se nei ve. Amau sep ding bang Israel mite sep ding om peuhmah loin Pasian muanna tawh paipai ding hi lel. Pasian muanna tawh luah ding hi ziau lel. Tua bansiah amau sep ding om lo. Inn lam kul lo, lo khawh kul masa lo, tua ciangin ah inn sungah na zat dingte kaihkhawm tawm kul lo. Tua mun thupha gam Pasian in tunpih sawm. Tua ciangin ah a lina dingah note suan loh lengguite, huan a gah khaicite nangawn a omsa a kicingsa hi zawzen. A lengguite zong picing khin ta. Nek theih pah ding. Moses in thukan 12te a sawl lai-in lenggah bawh bang gol cih taka gol, tua gam hi Pasian in a tonpih sawmna. A lenggahte zong amau va suan dingin kum 4 kum 5 a ngak uh kul hi lo, a picingsa, a bawk omsa, tuate ne ding thupha gam cihna hi pah. Hih teng pen kha thupha hi lo hi. Khalam a muh theih loh thuphate hi lai zang lo hi. Hihte pen leitung thupha ahi hi. Tua ahih manin i biak Pasian pen kha thupha bekbek hong pia Pasian hi loin leitung thupha hong pia thei Pasian zong hi a, hong pia nuam Pasian zong ahi hi. Tua ahih manin i kitangsapte Pasian in thei lua, a taktakin leitung thuphate pen Pasian adingin ol lua ahih manin luah ding hi ci mawk hi Lai Siangtho in. I luah ziau ding. Va hanciam zong kul lo. Topa tu hong pian va cihcih ding zong hi loin, a lampi tawn lehang a mun i tun ciangah i zek dingah Pasian a koihsa hi ci ve. Tua ahih manin Pasian cihna sungah i om khak ding thupi pen maw? Pasian cihna mun i va tun khak ding thupi pen. Bang hang hiam cih leh Pasian thupha a koihsa hi in, a koihna mun suanah nang kiangah hong pia khol lo mai thei. Khat veivei bel a hehpihna tawh hong pia thei. Hi leh zong a tangpi thu in Pasian in a sehsa lampi om in, tua i tot ciangin ah, tua i paipaina a mun i tun ciang a thuphate pen ei zek dingah a koih mah hi. Pasian hong it het lo ahi. Tua hihte pen leitung thupha hi cih thei ni. Tua ciangin ah olive kungte a omna leitangah hong paipih in ci. Ahih leh hih olive cih khawng bang hang hong gen tektek mawk ai deuh, Pasian in a thupina bang om hi ding hiam olive? Olive a thupina bang om? I ngaihsutna khat le nih gen pak ni. Bang hang a Pasian in olive khawng na na gen tektek, bang hang ankam khawng gen lo, Zomite duh mahmah. Ahih kei leh bang hang a vok a kicingin om ding hi khawng ci lo. Ahih kei leh bang hang a singtang ui a kicingin om ding hi khawng ci lo. Bang hang a olive ci tektek hiam Pasian in? Olive kung pen cidamna ahi hi. Olive gah, olive thau pen cidamna ahi hi. Tua ahih manin hih munah Pasian in a gen pen, na taksa uh, na pumpi uh hong damsak thei ding, zatui bangin a kizang thei ding zah a thupi an gahte, meh gahte a kicingin a omna mun leitang ka hong paipih ding hi ci hi. Thupha ngah gam cihna hi e. Thupha a ngah leitang, a leitang a hoih ngiat leh mundangah a po mengmeng ahi lo, zatui ding zah a kizang thei mehteh mehgahte a pona a omna leitangah ka hong paipih ding hi ci. Pasian in duat mahmah. A nopsak ding bek uh hi lo. Nuamsa lua in, thau gawp in, natna tuamtuam a vei mawk dingah zong Pasian a tonpih hi lo in cin. Tua thupha a ngah ciang tua thuphate in zong pumpi cidamna a piak ding Pasian in tua ciang dong ngaihsutsak, gelkholhsak khin. Tua ciangin ah a banah en lai lehang, note in ne in na kham uh ciangin ci. Gilkial nawn lo ding ci lai hi Pasian in. A gil uh kial nawn lo ding, a cimawh dingah hong paipih ka hi kei hi a cihna hi. Note a cimawh dingah hong paipih ka hi kei a, gilvah dingah hong paipih ka hi ci. Hih ciang pen leitung thupha nak nop tuak lua. Tua ciangin a tawpna ah salsuahna Egypt leitang panin hong paikhiatpih in ci, sila na hi nawn kei ding uh hi cihna hi. Suakta ta ding. Pasian thuphate pen suakta takah zek ziahziah ta ding cihna. Tun i gam khawngah kumpi in hong ukcip in cin, i suahtak ding bang kisuakta zo lo maw le. Tua ciang hih munah zong ei leitang hi nai lo photphot ahih cianga, khat veivei a ngaih luat ciang bangah i kim i kiangten bang a ci de aw ci, ei gam hi lo ahih cianga i lunghimawh thei. Hi leh zong Pasian hong ciamsa leitang i tun ciang bel suakta takin kiphat ding hi. Kei inn, kei leitang Pasian hong piak thupha hi kici thei ding hi ci. Nak nop tuak mahmah hi, hih leitung thuphate. Ahi zongin, ahi zongin, hihte i ngah theih nadingin bang kitangsam hiam i cih leh, Topa na mangngilh loh ding uh ci. Topa mangngilh lo ding. A thupha om mah ahi zongin hong piapa na mangngilh uh leh Pasian in a thupha dokkik thei hi ci. Pasian a thupha dokkik thei. Tua ahih manin a thupha hi masa loin, a thupha hong pia Pasian i it luat man tuate a kingah ahih lam i mangngilh ngei het loh ding ahi. Cidamna hong pia Pasian ahih manin i cidamna Pasian adinga i zat mangngilh loh ding Pasian deihna ahi hi. Tua ahih man Kanaan gam leitang a tun ciangun Topa Pasian kei hong mangngilh kei un. Note khawhsa ahi lo leitang pan a piang khaicite, huangah mehgahte na nek ciangun, lim ei cih ciang bek tawh hunsak kei unla, lim taktak kei Topa hong piak hi na na ci zel un a cihna hi. Innsung nuam a na ten ciangun, i inn nuam taktak ei, Egypt tawh kikhai taktak ei na ci mawk kei unla, tua teng banah Topa hong paikhiatpih pa hanga hih inn nuam a teng kha hing na na cih behlap zel un ci ve Pasian in. Inn hoih lo hoih a ten bek tham loin, nikten puansilh hoihte na silh ciangun, ka kilawm ei, etlawm ing ei, mi silh loh puante a hoihte nei zo ta ing ci mawk kei unla, hong pia Topa Pasian hi ci-in lungdamna na ko un. Na khempeuh a neu pen pan a lian pen dongah Pasian hong piapa a na mangngilh kei un ci ve Pasian in. Tua bangah a mangngilh kei le bang ci ding ci Lai Siangtho in, Tua bangah na hong mangngilh kei uh leh Pasian in hong omsakna kamciam leitangah na kip paisuak ding uh hi ci hi. A thupate zek toto ding. I tate in zong zek to ding. I tute in zong zek to ding. Tua pen koi pan kipan? Pasian mangngilh lohna pan kipan hi. Ahih leh a banah Topa na Pasian uh na zahtak ding uh hi. Pasian pen phawk veve napi a zahtak lo mi kiom ahi. Pasian phawk mahmah napi zahtak khelh lo ci om thei tham. Tua ahih manin Topa phawk ding. Tua i phawk kawmkawm mah Pasian pen zahtak ding. Amah thunuai-ah om ding. Tua ciangin ah ama na bek na sem ding uh hi ci a thumna ah. Tua ciang ama min tawh na kiciam ding uh hi ci. Tua ciang note kimah om pasiante ahi, pasian dangte nung na zui kei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh note lakah om Topa na Pasian uh a am Pasian ahi hi ci. A am Pasian ahi hi. Ahih leh Pasian a amna pen koi-ah kigen thei hiam i cih leh, aman Topa Jesu Khrist hong sawlna tungtawnin ah hong kigen thei. Topa Pasian in na khempeuh sit nei het loin hong pia ahih manin, ei tung panin zong bangmah sit om lo i kipumpiak ding Pasian deih hi ci. Tua bang hi kei leh Topa na Pasian uh hong heh in, lei maitang panin note hong susia ding hi. Hih pen Pasian in Egypt a lut ding, sorry, Kanaan gam a lut ding Israel mite a hilhkholhna ahi hi. Bang hangah hihte hilhkholh hiam i cih leh, Topa Pasian in kong piak ding thupha sungah nuam na sak uh a, kei hong phawkna tawh tuate suakta takin na zek ding ka hong deihsak man hi ci. Ahi zongin thukhente hunah hih thu mangngilh uh ahih manin kialpi hong tung hi. Lauhuai mahmah sa ing. Nang le ken zong tunin a za lo hi lo hi hang maw le. Kiza hi ta. Pasian hong piak, Pasian hong tonpih nopna kamciam gam i tun ciangin Pasian i mangngilh khak het loh ding tua thupi hi cih tua a thupat nadingin hih Lai Siangtho hong gen hi ning. A nihna ah thukhente hunah bang hangin Pasian kimangngilh mawk hiam cih tua thu hong sutpih nuam ka hih manin ah Khanglite cih, Khanglite cih, tua hong etpih ding hi ing. Hih pen Thukhente a lian 2na pan hong ka lakkhiat ahi hi. Lai Siangtho siam pawlkhat in bel khang nih in ah a khen uh a, ahi zongin ah, ken khang li in ah ka hong khen ding a, a kipiaksuk, a kikhaksuk zia pansan in ah maw. Khanglite, Thukhente a lian 2na a neu 6 panin ah hong kipan ding ahi. A Lai Siangtho mun i et man kei leh zong phamawh lo, ciamteh lehang inn ah zong etkik theih ding. A khatna hih Lai Siangtho sungah bang khang om hiam i cih leh Joshua khang. Topa Pasian in Moses makaihna tawh Egypt leitang panin Israel mite a paikhiatpih ciangin Kanaan gam lut lo hi, tua i theihsa hi. Ahi zongin Moses le Israel mi khempeuh pen sehnel gamah si dingin Joshua le khangthakte pen lut ding, Joshua makaihna tawh. Ahih leh Joshua makaihna tawh hong lut ciang un ah gal hong veng ta. Gal om nawn lo. Dena i gensa, amau lam loh khuapite hong teng ta uh, amau suan loh olive kungte panin, gahte panin a thaute hong ne ta uh, amau suan loh lenggahte hong ne ta uh, amau lam loh innte sungte hong teng ta uh, nuam hong sa un. Tua nuam hong sakna sung uah amau bang hong ci hiam i cih leh, a pu le pate biak Pasian hong nusia in midangte pasian pen hong belh sawm ta uh. Tua thu a muh ciangin Joshua in Sekhem ah Israel mite samkhawm a zantak a i gen, hong pai un, hong pai un. Na ut uh leh gungal khat ah na pu na pate biak pasiante bia un. Ahi zong kei le ka innkuanpihte in Pasian ka bia ding uh hi, Pasian na ka sem ding uh hi, a cih lian tawh kituakin Pasian in ama khang kepbitsak ahih manin Joshua khang hun sungin Pasian kibia hi ci hi ve. Joshua khang hun sungin Pasian kibia hi, Pasian kizahtak hi. Bang hang hiam i cih leh Joshua khang mite in, hih ci-in a hong gen lai leng, Joshua khang mite in pasian dangte a belh sawm hang un amau a lehlam khatah Pasian vangliatna pen a na mukha uh, Jordan kantanna khawng maw. Tua ahih manin ah Joshua khang hun sungin ah mite in Pasian bia uh hi ci. A nihna ah Sekhem thuciamna a bawl khang. Joshua in thuciamna tua bangin ah Sekhem ah a bawl ciang, kei le ka innkuanpihte in Topa na ka sem ding uh hi. Note e leh teel un, Pasian na maw na sep ding uh, na pu na pate uh biak milim pasiante maw, ci-a a teelsak ciangin mite in, kote in zong Pasian na ka sem ding uh hi, ci-in Sekhem ah kiciamna bawl uh a, tua khang mite in zong Pasian na sem uh hi. Tua pen Joshua khang a zomte maw, telsiam hang maw, khang nih hong piang ta. Joshua in Pasian na sem amau khangah, Joshua in thuciamna a bawlpih Sekhem a Israel khangthakte in zong Pasian na hong sem uh. Amau Pasian vangliatna zong mu lai uh. Ahi zongin ah a thumna bang khang hong kipan hiam i cih leh a pil lo khang hong kipan ta. A pil lo khang. Hih pen dena i Lai Siangtho sim Thuhilhkikna a lian 6 a neu 10 pan 15na sungah Pasian in thu a gen mite a huam kha khang hi. Thuhilhkikna a lian 6 a neu 10 pan 15na. Amaute bang hanga pil lo hong ci ka hiam i cih leh Joshua khangah Pasian vangliatna mu a Pasian kibia hi. Sekhem thuciamna a bawlte in zong Pasian vangliatna mu a Pasian kibia a Pasian hoihna thute zaza uh ahih manin a inn sung uh bit hi. Ahi zongin a thumna ah bang thu hong piang hiam i cih leh a thumna khangte in Egypt kici thei pha nawn lo hi ci hi ve. Egypt haksatna thei pha nawn lo uh. A lauhuai mahmah pen hih thu ahi hi. Pasian in hong lamsang, hong lapsang ciangin a kinuaikiat lo. Kinuaikiat lo ahih manin ah kikal toto, kikal toto in mun hoih zaw, mi hoih zawte, a gina zawte tawh kikhawlkhawm in tua Pasian thupha gam i tun ciangin ah Pasian hong laptohna phual pen mangngilh khak theih. Pasian hong laptohna mun pen mangngilh khak theih. Pasian in gam hoih tia hong tonpih ciangin i khua i tui mangngilh khak theih ahi. Tua gam mite khong va kisak khak zenzen theih mawk hi lo. Pasian in tua dingah minam a hong piansak hi lo ahi. Minam Pasian ahi a i biak Pasian pen. Zomi i kici a, Zomite Pasian, Pasian in ei teel hi loin aman i minam ding hong teelsak ahi hi. Tua ahih manin Pasian in kamciam gam, thupha gam hong tonpih ciangin i minam hihna a beisak dinga hong tonpih hi lo ahi hi. Tua munah Pasian hong piak pau le ham le ngeina tawh Pasian phatin Pasian hong laptohna mun i phawk gige ding Pasian deihna ahi hi. Bang hang hiam cih leh mihingte in i kipatkhiatna mun i phung i mangngilh ciangin Pasian vangliatna kiphawk nawn loin ei hih theihna kisa kha hi. Tun a diakin ah no zong hih Delhi phual hong tung ta. Delhi ah ta a piang khate bang bel Kawlgam thei kha nawn lo ding uh, i khua i tuite uh thei lo ding uh, i singtang gam, i khamtung gamte thei pha nawn lo ding uh. Delhi khua ah piang khia ta uh. Tua ahih mana bangzah tan na kizem uh a, na kiphuah zong un, tua khuata khat a om, khuano khat a om mite tawh na hihna a kibang ahi hi. Pasian minam khat a hong bawl ahi hi. Tua ahih manin i khua zahtak ding, it ding, don ding, khual ding, gamdang mite banga gamta a, Zomite, i mipihte, muneu a, mihaite, mi kihhuai, mi thanghuaite i cih mawk ding Pasian deihna hi lo ahi hi. Bang hang hiam i cih leh Pasian in hong laptohna pen nang a dinga hong laptoh hi loin cin, i minam a dinga hong laptoh ahi hi. Pasian in nang thupha hong piakna pen nang nopsak nang hi loin cin, nang tawh na kisaipih mite hamphat nang ahi hi. Hih thu mi tampi in kitelkhial ahih manin Pasian thupha hong piak ciangin ei a ding ang masial, ei sung bekbek, ei gilpi ding bekbek ngaihsunin midangte a ding natna kitun zaw a, midangte peuh thupisak zaw in, midangte peuh phat zaw in, midangte peuh zahtak bawl zaw in, ei ate pen kisimmawh kha thei. Ka sangkahna uh ah, Dehradun a NTC ah khatvei Mikangte hong pai uh a, PhD sin lai, ko MTh ka sin laitak uh hi in, sabuai khat a hong tukhawmsak uh, ko MTh te pen sabuai tuam khat a kitu zel hi in. Amah pen PhD a sin laitak hi in, an kinekhawm. An ka nek laitak uh a, tua Mikangpa pen hong ngikkhia luahluah hi ve aw, ua, ci dan a maw. Ci dan a hong ngikkhia. Hong ngikkhiat leh kuaman bangmah gen het lo, bang hang amah Mikangte ih cianga. Aw, hih Mikangpa zong ik thei hi ve maw. Ei mite bek kisak le Mikangte zong na ik thei ve maw, cih khat kingaihsun inteh. Bangmah kigen lo. A zinglam cianga an sabuai tungah an ka nek khop laitak mah uh a, kalate khat hong ngikkhia duahduah leuleu. Hong ngikkhia leh a kiangah tem cih dan uh khawngah, bang hangah na ik ah ci uh maw. Kalate ik le Mikangte ik bangah kilamdanna. Kala ik le Mikang ik bangah kilamdanna. Kalate ik niam zaw maw, Mikangte ik sang zaw maw, hi lo. I lungsim ngaihsutna hi tua pen. Mikangte in a hih peuhpeuh a man ding bangah kingaihsun kha. Mikangte in a hih le hoih hi cih ngaihsutna kinei. Tua in sila lungsim hong nei saksak lai hi ve aw. Egypt pan paikhia ta, ahi zongah mi tampi takte in Egypt pusuak pan pusuak khin hi napi-in, Egypt ah om lai lehang, Egypt ah tua ci, Egypt ah tua ci ci, Egypt pan pusuak khin uh, ahi zongah amau sung pan Egypt pusuak nai lo. Telsiam hang maw? Tua ahih mana mikangte pen thupi ding limlim a ngaihsun hi lo, hi lo. Pasian in thupha ei sangin pia zaw mah, kong tampi ah, lam tampi ah, nam tampi ah pia zaw mah. Ahi zongin thupha a piak zawh manin amau minam lianzaw hi lai zang lo ahi. Lai Siangtho ah minam lianzaw a cih ciang tamzaw a genna hi-in, thupi zaw, pil zaw, Pasian it zaw cihna hi ngei peuhmah lo. Tua ahih manin Pasian in nang le amah hong itna kibang ahih manin nang zong na mipih khat tawh amah na muhna a kikim ding. Na zahtakna zong a kikim ding, na hehpihna zong a kikim ding, na thusimna zong a kikim ding ahi hi. A taktakin a gen lehang, mikangte sangah ei i niamzawhna bang om tuan hiam, i tangthu bek hi lel ahi. Ei zong amau bangin a khang toto ding hanga, i kipatna nai cik hi ahih manin, ei zong khang toto ding hang, ni khat ni ciangin Topan thupha hong pia thamtham ding. Amaute tuntan kitung ding, ahi zongin a lauhuai pen ahih leh amau tuntan i tun ciangin amau bangin Pasian i phawk loh kha ding lauhuai sa zaw ing. Pasian thupha hong pia thei hi. Tua ahih manin koi mun koi gamah i tung phial zongin, kei ka mi ka sa, Pasian in hong piansakna minam ci-a i mangngilh ngei loh ding. Tuhun ciangin khangno tampite in i pau i ham khawng kimangngilh mawk ta. Nung in ah Lamka ah, nungakte an sep thei kua teng ci mawkmawk le, an sep thei, an hawi. Nungak, Lamka ah nung diakin ah sanginn khat ah an hawi an sep kidemna omsak uh hi. Kidemna omsak uh. Tua pen a hih thei tam nawn lo cihna hi ta. Nidangah i ngeina pen tun midanga khat suak hi le kilawm. Telsiam hang maw? Tua ahih manin khangnote, ei khangnote, khangthakte in Pasian hong piak ngeina, Pasian hong piak minam, Pasian hong piak ci le puam pen bangzah ta in midang danin ei va kizep sawm hangin piang mahmah lo veve ahih leh Pasian phawkin i minam hihna tawh Pasian tawisangin i minam lamsang ding hi lehang Pasian in tua dinga hong deih ahi cih i lungsimah i vom ding, i neih ding tua thupi sa ing. I omna munmunah Pasian in, minam Pasian in eite hong it a, minam dangte eite sangin thupi zaw tuan het lo ahi. I thupi zawhna kitehna leitungah khat bekbek, kha thu ah khat bekbek om a, tua pen Pasian a nei le a nei lo mite hi ziau le. Pasian i neihna le Pasian nei mi veve sungah kizahtak tuam nading thu om tuan het lo ahi. Tua ahih manin ah Pasian in Israel mite khang thumna a pil lo khangte hong kiphasak lua uh a, amau hihna a phawk loh ciangun Pasian thangpai mahmah hi ci. Amau lam hi nawn lo, a pate khawhsa, a pate lamsa, a pate kaihkhawmsa teng hong zek un nuam hong sa ta uh. Amau a paikhia hi lo, haksatna pan hong pusuakte hi lo, a pate pusuak un, amau a pate tunna munah a suakte ahih man uh a, amau a pate hong kipatkhiatna pen thudon nawn lo hi ci ei ve. Tuni-in ah ei khangthakte i mangngilh het loh ding. I nu i pate in Pasian muanna tawh mun haksa panin ah mun nuamah hong tunpih ciangun i nu i pate hong kipatkhiatna mun zong Pasian tungah i koh, lungdam i koh nang thu khat ahi cih i mangngilh loh ding ahi. Telsiam hang maw? Tua hi leh Pasian in thupha hong pia ding. Hih a pil lo khangte in Egypt cih khang nidang lai thu hi ta, tanglai thu hi ta, ka pu ka pate tang leu zong, sal in om kha leu zong, ko sal hi nawn lo ci, a pu a pate Pasian don nawn lo un, a don loh ciangun bang thu hong piang hiam i cih leh amau khang a zom lian khangte pen thukhente khang hong suak hi. Tuni telsiam ta maw? Telsiam ta ang maw? Amau pil lo, thudon lo ahih cianga a pu a pate Pasian don nawn lo uh. Haksatna sung panin a gualzawhpih a pu a pate biak Pasian pen mangngilh ta un, nuam a sakna sungah amau ut bangah om uh ahih manin amau sung panin hong suakkhia khangte pen thukhente khang, Pasian a phawk lo khang, kialpi a tunna khangte hong suak uh hi. A kipatna hih bang ahi hi. Joshua khangah Pasian kiphawk, Sekem thuciamna a bawlte khangah Pasian kiphawk, ahi zongin amaute khang khit ciangin a pil lo khang hong khangkhia a, tua khit ciangin kialpi a thuak khangte hong piang uh hi. Hih teng koi pan hong kipan hiam i cih leh a pil lo khangte in Pasian thu a don loh man uh ahi hi. Ahih leh bang hanga hih thute hong piang mawk hiam? Bang hanga Pasian thutheihna kitan a, bang hanga Joshua khangah Pasian kiphawk napi, thukhente khangah Pasian kiphawk lo hiam i cih leh, I Lai Siangtho mun khat vei sim kik ni aw le. I vekpi in a khat vei ding ni. I vekpi in a khat vei ding in ah, Thuhilhkikna lian 11, 19 pan 21na simkhawm ni. Khat, nih, thum. Lungdam ei, tu kik ni ei. Hih pen dena Lai Siangtho i kipat cil a i sim pen tawh a kibang, a kizom ahi a. Note lam loh in, note lam loh khuapi ah na ten ciangun kei na hong phawk ding uh hi. Koi bang a phawk ding? Hiah kigen ta maw. Bang hang hiam cih leh Pasian in Kanaan gam leitangah Israel mite thupha, Pasian piak thupha sungah nuamsa in a kip paisuak ding uh deih ahih manin Pasian in a kip nading uh thusim, thu a lang ci ni, thusim hi lo, thulang a gen khat hi ahi a. Tua pen bang hiam i cih leh na tate uh tungah na hilh ding uh hi ci. Bang a hilh ding uh? Bang a hilh ding uh? Nu lamten hong dong ua le. Tua i gengen sung pan a lungngai kik in ah, na tate uh tungah na hilh ding uh hi a cih pen bang thu hi ding hiam? Bang e? Pasian mangngilh loh ding thu bel hi in, a thu a gen dilian khat om hi ve aw. Pasian mangngilh kei un cih pen lian lua maw, zai lua. Tua lo. Na hi ci ding uh hi, ahih kei leh tangthu khat maw, a mangngilh loh ding uh khat om hi ve aw. Hong gen dih le, nang gen pen. Bang e? Ngeina kipte maw? Aw. Hi thei veve la le maw? Nang a pen gen aw le. Pasian ngeina kipte. Pasian ngeina kipte zong a mangngilh loh ding uh maw? Pasian pen tua hi, tua hi i cihte zong a mangngilh loh ding uh. Ahi zongin ah, a kician zong hong gen ding hi leng, i sanggamnu in hong gen pen kician dektakin Pasian tonpihnate ci. Tuate pen bang hiam cih leh, San Tuipi Pasian a kantanpihnate khawng maw? Tua ciangin ah na lamdang a bawlte khawng pen na tate uh tungah gengen mai un ci hi ve aw. Na inn sungah Pasian in tua lai hong sepsaknate pen pulaklak mai un, pulaklak mai un hi leh na tate in tuate tungtawnin Pasian hong phawk ding uh hi ci hi. Na inn sungah tua pen a kizop paisuak ding ahi hi ci. Tua ahih manin ah i tate kiang khawngah, bawi, ahih kei leh tate aw, nidangin ah ei tua munah om hi hang a, tua bang haksatna kithuak hi a, ahi zong tua laite Pasian hong honkhia ei ve, na cihcih ding uh hi ci ei ve Pasian in. Amau tuah thu hi nai peuhmah lo. Amau tuah thu tawh kisai hi nai lo. No tuah thu, no muh thu, no zak thute gengen leucin bangci ding ci, na tate un zong hong lunggulh ding uh a, Pasian tung pan tua bang hong ngen ding uh a, Pasian muanna hong nei ding uh hi ci ei ve. Ahih leh inn sungah i gengen thu bang khawng ai tam? Nute, dong kik ua le tua pen. Nute ci zaw deuh ni, nute pen a pau zaw deuh ci ni maw inn sungah. Inn sungah bang thu khawng i kigen tangpi no inn sungah? I zum ngaihsut le bel dawn kul kei in maw? Ahi zongah a hoih teng gen ni ei. Inn sungah thu i gen ciang a hoih teng gen khawm ni ei. Bang thu khawng i gen tangpi a le? Pen a takhan dawngsak ua le. Visa khawng maw? UN khawng maw? I lamah a khangnote in hong dawnsak leu maw? Inn sungah bang thu na nute in hong gen mun pen a? Nu le pate in bang thu hong genpih mun pen maw? Bang e? Bang ci e? Resettlement. Bang thu hong genpih mun pen ua le? Bang e? Taktak maw? Hong genpih gige uh maw? Hoih e, hoih e. Hoih e. Tua bang gen le bel a hampha mahmah hi, hi pah hang e maw? Te tangval lamten hong dawng nai kei un, amau thu tamza lua un a gen zoh ding pen thei lo hi. Inn sungah bang hong kigenpih mun pen a ci ni. Hong kigenpih khempeuh hi lo, hong kigenpih mun pen, na zak mun pen uh. Maw, khat hong gen pak dih le. Khat hong gen maw. Bang e? Lum lum lo. Lum lum lo cih pen za mun mahmah uh hin. I tawh kisai bel gen hakpi hi zel maw. A lumlum lo cih pen a khial maw, i kei leh a lumlum pen a khial. Pasian thu gen ning i cihcih hang lumlum mawk le hang, lumlum kei un i cih kul veve zel maw. A lumlum lo cih khawng, tua ciangin ah, thumang ding cih khawng i kithuhilhna uh. Tuate pen tate tungah i gen hi in, tun nuten, tate nong dawng khin ta i san, nuten nong dawn ding uh khat. Bang thu i gen mun pen a le inn sungah? Hong gen aw le khat. I gen mun pen bang? Ai kei le i gen bang e? Nang maw? Lungkham ken cih. Thupi e. Lungkham lohna kha inn tek di pah maw? Lungkham ken cih cianga lungkham ni ci mawk le hang lungkhamna kha om thei maw? Nute khat in dawng peuhpeuh dih. Hehpihna tawh. Ya, a khangham zaw lam deuhte ci ni e. Den cia a naupang zaw lamte nong dawng le uh, den cia buaina om kha thek, om kha leh. A khangham zaw lam deuhte in thu zong tam gen khin zaw ta ding ahih ciangun a maw. Bang thu khawng na na gen zaw deuh uh a? Delhi i tun ma thu ci-in a kidong ni, Delhi sungah bel i gen ngam kei le zong. Khualam na om lai na bang thu khawng na buaipih pian uh a le inn sungah nute? Maw? Na hun mawk beisak kei un. Hun zang siam un, lumlum kei un, cih khawng maw? Kituak toto, kituak to dekdek ta e. I hihna uh hi e tate pawl maw? Ai le pate ci ni, pate khat le nih om hi in. Delhi i tun ciang na bel Pasian kiphawk in kihoih kim ta hi ci ni. Delhi i tun ma lai un ah, i pianthak ma un ah, Pasian sa suah kik na i neih ma un ah bang thu khawng inn sungah kigen mun pen a leh? Pate khat dawng sak aw le, nute in zong hangsan taka hong dawng uh hi. Hun mawk beisak ken cih khawng nute in gen mun pen, pate na hih leh bang khawng i gen zel a leh? Pate. Sum zong in kuan khia un. Hoih. Tun i gamdai ahi, i innsung tek a bel maw? Thugenpi ngen kihilh a le. Thuhilh siam lo kiom lo maw? Inn sungah thu kigen, mipil misiamten bang gen uh hiam i cih leh, numei kei gen hi lo ahih manin kei nong hehsan theih nang uh thu zong om lo maw? Pasalte ni khatin kammal a tangpi in, a kam tawm zaw deuh bel om sam. Ahi hangah a tangpi in ah pasalte ni khatin kammal 8000 khawng genkhia zel uh hi ci. Lamdang na sa nai kei, no ang tung nai lo. Pasalte a kipan hi phot. Tamsa mahmah phot ni maw, 8000 tak ci. Ni khatah pasal 8000 tak pau kivenvan mawk maw. Tuate lakah nasep dih zong un, sum thalawh un, lumlum kei un cihte khawng zong kihel kha. Ahih leh numeite in ni khata kammal 14,000 pan 16 kikal genkhia uh hi. Pasalte a zah nih bek. Tua pen mipil misiamte in a gen uh in kei gen hi lo maw. I gen nop pen a numeite kam tam zo hi cih hong cih sawm hi lai zang lo ka hi aw. I paukhiat pen ni khatin ah ei pawl bel thu im siam hi ciangin ah, kam mawk pau lo hi ciangin ah, ei pawlpi bel ni khatin 4,000 dih khawng tuat ni. I kam kidawm zo hi ciangin ah maw, Zomite pen kam hoih taka mawk paupau, thu ngaihsunna tawh cia paukhiate hi cianga. En tua ahih manin ah ni khat a kammal 4,000 khawng genkhia hi ta lehang, tua 4,000 i genkhiatna lakah Pasian tawh kisai le Pasian phatna le Pasian thute tawh kisai bangzah pha dih? 1000 pan. Ahih kei leh nga ci ni leh. A tuat a nop mahmah ding in ah, kammal nga sung panin ah Pasian thu tawh kisai kammal bangzah kigenkhia dingin ah na um uh a, no innkuan sungah hong dawn kul lo tua pen. Ngaihsun leute, ni khat ah numeite bang 16,000 khawng paukhia man na hi uh leh, tua lakah Topa tawh kisai, Pasian tawh kisai, Pasian nasepna tawh kisai, Pasian thu tawh kisai peuhpeuh pen za ah 60 a tamzaw ahih kei peuhmah leh Pasian thu in na inn sung uk lo ding cihna. Bang hang hiam i cih leh inn sungah a kigenkhia tam penpen in i inn sung uk ahi. I nuntakna uk ahi. I kalsuan zia uk ahi. I tate khuamuhna uk ahi. Tua ahih manin ah inn sungah kammal na zatkhiat mun penpen in na tate uk ding ahih leh, tua na kammal zatkhiat a tam penpen Pasian thu ahih leh bel Pasian thu in uk ding cihna hi pah. Tua ahih manin Pasian in hih thu thei lua ahih manin inn sung na om ciang uh, na lup ciang uh, na tut ciang un kei thute gengen un aw, ci ve Pasian in. Thu dang hi lo. Inn sung vai khawng, ei nasep vai khawng, a taktakin tate thadah phial kha leh zong, a taina thute zong gen nai lo phot ding. I hawmthawh leh zong tuate gen masak ding hi lo. I veina a om leh zong gen masak ding hi lo. I ki-awlmawhna a omte zong sit phot lai ding. Pasian thu gengen phot dingin a kitangsap luat leh a dangte behlap ding. Ei a pen thu khempeuh gen in a tawpna Pasian thu pen belh to pak zel i cianga hi thei lo. Pasian thu pen hel ding hi loin, Pasian thu gengen dingin a kitangsap leh nekzon nading vai thu khawng gen pan ding. Kalsuan ding zia khawng gen pan ding. Ahi zongin ah a tamzaw za ah 80, 90 khawng Pasian kammal le Pasian hoihna a phatphat inn sungah Pasian inntek ding ahih manin Pasian tua inn sung uk dinga, Pasian in a uk a ahih leh Pasian in a uk mite kem dinga, Pasian in a kep a ahih leh kuaman siasak zo lo ding ahih manin Pasian uk mite le kep mite kip ding uh hi ci ei ve. Tua ahih manin Kanaan leitangah na kip theih nangun Pasian thu gengen na na gengen un aw ci ei ve. Ahih leh Israel mite hun, thukhente hun lai-in bang hang kial tung hiam i cih leh, Pasian in a thupiak, na tate uh tungah ka vangliatna thu na muh na zakte uh na gengen un a cihte pen gengen lo ahih man uh a, kitatsak ahih man uh a, kitatsak ahih man uh a, tua pen amau khang hunah Pasian thu zak ding om nawn lo. Pasian thu theih ding om nawn lo. Pasian vangliatna phawk ding om nawn lo. Phawk ding om lo, zak ding om lo bel amau ut bangah a nuntak ding uh ahi sa ahi hi. Na tate na hilh kei leh khualakah a muhte un thu hong hilhsak ding hi kici paunak ah. Na tate kiang na gen kei uh leh amau hoihsakna bangin ah gamta ding uh a, a lawmte thugen pansanin hong nungta ziau ding uh hi ci. Pasian thu hilh ding na neih kei leh inn sungah Pasian thu ahi lo na dangte pansanin kigamta ding hi ci. Tua ahih manin ah Israel khang mite in a hihkhelh mahmah uh ahih leh Kanaan leitangah a om lai un amau a thupha kip paisuak ding sakha uh hi. Ei Zomite sungah zong hih thu tampi tak, hih thu ah tampi tak kibuai om hi in ah ka thei a. Inn hoih lo hoih kilam khin ta, ahi zonga tua inn hoih sungah a teng ding ki-om lo. Bang hang? Inn hoih kithupisak masa in inn sung nopna pen kithudon lo hi ve aw. Lupna hoihte kingaihsun masa in cin, ihmut nopna thupha hong pia thei Pasian kiphawk kha lo hi ve aw. An lim, meh limte kingaihsun masa in cin a ngah ding zia, ahi zongah an kam limna hong pia thei Pasian kidon lo kha hi ve aw. Nikten puansil hoihte, kizepna hoihte kingaihsun masa in, ahi zonga Kha Siangtho ompihna tawh mel hoihnate kidon, thudon lo kha hi ve aw. Pumpi a mi hong muh a hoihna, etlawmnate kithupi sim lua ahih manin Pasian in hong zem nawn loin, ei le ei kizem tawm i hih manin Pasian mel kiliah kha zel hi. Ei hoihna, ei hih theihna suang kha pahpah i hih manin, i innte tungtawnun midangte nat nading hong pianga, i neihsa lamsa tungtawnin midangte nasa uh a, Pasian min kithangsak nawn lo. Bang hang? Pasian thuphate kibuaipih lua ahih manin hong pia Pasian kimangngilh kha thei zel hi. A thuphate hoih lua, lunggu luai mah zong deihhuai, zong kideihsak hang. Ahi zongin tua thuphate ngah a Pasian i mangngilh ding sangin, tua thuphate ngah lo a Pasian tawh i kizop ding thupi zaw pekpek lai ahi. Hau mahmah Pasian i phawk loh ding sangin, zong khilkhial a Pasian innkuan kemah i phat theih ding thupi zaw ahi. Lupna hoih penpen a i lum a, kitawngtawng a, kinungngat a i om ding sangin, lupna neuci khat sual tung khat ah lumkhawm a, Pasian i patkhawm a, Pasian hoihna i genkhop ding thupi zaw lai ahi. Inn hoih lungnopna hi lai zang lo. Pasian in hong ompih ciang tua mun a nuam ahi hi. A masa nin ka hong gen a, gam leitang hoih a a ten manun Kanaan hi lo a, tua gam leitang ah Pasian mite a om ding manun Pasian a gam a puah ahi hi. Nang Pasian deih bang gamta photphot lecin, Pasian na omna munmun ama deihna tawh kituakin ama nasempa ding hong puahsak lo ding ahi. Pasian hong puahsak lo ding ahi. Nang kipuah lo phot ding, nang kidaihlah lo phot ding. Kipuah lo ka cih ciang kisil ngei lo ding cihna bel hi lo maw? Kipuah lo ding ka cih ciangin ah, Pasian khut sungah na khempeuh, i vai khempeuh ap ding. Tua pen Pasian in phatna namtui mahmah in sang hi ci hi ve aw. Khat hong gen leng, Topa Jesu Khrist hong pai lai-in ah, Jerusalem a gualzawhna tawh hong lut ding ciang mite, "Hosana, Hosana, Hosana," ci-in ah, "Topa aw, hong honkhia in," ci-in ah a awng uh a, tua pen Late sungah a kigelh ahi a, a kammal pen. A kammal bang hanga "Topa aw, hong honkhia in" cih pen Pasian in phatna in sansak mawk hiam i cih leh, "Topa aw, hong honkhia in" i cih ciangin bel, "Topa, ken hih theih nei nawn lo, nang bek hih teh hong honkhia thei. Topa, kei kimuang nawn keng, nang hi kong muang" i cih ciangin Pasian lungkim lua hi ci mawk hi ve aw, Lai Siangtho in. Lungkim lua ahih manin phatna in sang hi ci. Tua ahih manin Pasian tungah kisuanlah kul het lo ahi. I ut peuhpeuh nget theih nang thu kinei ahi. Ahi zong i nget tawh kituakin i hih ding zong om a, tua pen ama thupiakte zuih ding ahi hi. Tua thupiakte i zuih nak leh, Pasian aw i ngaih nak leh, aman zong ei aw hong ngai ding ahi hi. Tua loin bel i hanciamna mawkna hi ding. Mi tampi takte in, ei sungah zong kizang, tu ciang dongah zong kizang, siate zong zang, ken zong zang. Jesu Khrist min suang cih maw? Jesu Khrist min suangin na hong nget nak uh leh, kei min suangin na hong nget nak uh leh, na deih khempeuh, na nget khempeuh hong kipia ding hi ci maw Lai Siangtho ah? A tua mun bek lakhia leuleu hang a en. I ut un ngen in, Topa Jesu Khrist min in ci-in ngah ding a kilamen maw? Hi lo, a Lai Siangtho a kim a pam sim lehang, Pasian deihna bangin a gamta mite ci hi ve aw. Pasian deihna bangin a gamta mite in ama min suang, Jesu min suang a nget uh leh Pasian in pia ding. Bang hang? Jesu min a suang man uh hi lo in cin. Jesu ci-a a genkhiat man uh hi lo in cin, amau a nuntakna tawh Jesu suang mahmah in Jesu ading a nuntak man uh ahi. Jesu min suang a cih pen i kammal a i genkhiatna hi loin, ei Jesu sungah om a cihna hi. Jesu sungah na om uh leh, ama sungah om thuphate zong no a ding ahih manin, na lak peuhpeuh no a hi ta a cihna hi ve. Telsiam hang maw? Topa Jesu Khrist sungah om thuphate ei a hi ta, bang hang? Ei Jesu Khrist sungah om hi mawk i hih cianga. Tua pen ei thuciam thak hun a dingin ah i Kanaan gam pen Topa Jesu Khrist sungah omna ahi hi. Muh theih leitang hi nawn lo. Eite lungnopna, eite kicinna, olive thaute ne a nuamsa cidam a i omna koi mun? Jesu Khrist sung i Kanaan gam ahi hi. Tua mun tung dinga kizawnzawn hi hang tuni-in ah. I saltanna panin pai ni, Pasian hong kamciam gam i cih pen koimah dang hi lo. US khawng na sa lai zang kha uh te aw. Malaysia khawng na sa lai zang kha uh te hi lo. Kawlgam pan Delhi khawng hi lai zang lo i Kanaan gam. I Kanaan gam Jesu sung ahi. Belh dinga i zotzot pen, i manawh pen Jesu Khrist ahi hi. Tua ahih manin Jesu Khrist lo siah i tunna peuhpeuh pen khualzin a i lambanna ahih manin inntek sawm lo kei ni. Inntek sawm lo kei ni. Khualzin lai lampi nawl khawng inn bawl ta dihdih ci om thei lo. Khualzin mi lungsim i neih kei peuhmah leh i tun nading lunggulh lo a kiom thei. Tua ahih man sawltak Paul bang gen hiam i cih leh, ken ka tun nading mitsuanin tangtakin tua mun ka tun nading ka tai hi ci ve sawltak Paul in. Tua ahih manin Hebrew ah zong leitung na hong dongtangsak theihna khempeuh koihkhia un ci, Hebrew 12na ah. Bang hang hiam cih leh eite mitsuan gam pen leitung a muh theih Kanaan gam hi loin vantung Jesu Khrist angsung hi ci ve. Tua ahih manin leitungah khat veivei Pasian in thupha hong pia mah inteh, i kitangsapna bangin, ahi zongin lungnopna kicing kingah ngei lo ding ahih manin tua tawh i hun mawk beisak loin Jesu Khrist sungah a kinga zo tek dingin Topa'n i vekpi in thupha hong pia ta hen. Zontak ahi, belhtak ahi Jesu Khrist. I Kanaan gam, Pasian hong kamciam gam Jesu Khrist ahi hi. Tua ahih man Jesu Khrist in a paikhiat dikin, note pai kawikawi unla, Lungdamna thu mi khempeuh, minam khempeuh tungah gen unla, ka nungzui ding mi bawl un, a cih ciangin, saltanna panin ah note a makai ding ka hong seh a, Kanaan gam hong tunpih un, ci-in ah Pasian in tavuan nasep ding mi khempeuh tungah hong piak, siate tung bek hi lo ahi. No tungah zong hong piak ahi. Mi pawlkhat in siate nasep ding bek sa uh hi lo. Hih pen siate hong sawlna hi loin, thu um mi khempeuh hong sawlna ahih manin, i hih theihna ciangciang tawh lungdamna thu gen ding. Tuni a kipanin hanciam ding hi hang. I kim i kiangte thu tuam, ei inn sungah pan ding hi hang. Ei inn sungah pan ding. A sia ka cihna hi kei, hi leh zong mi pawlkhatte in a tate pen lungdamna thu hilh ngei lo in siate khut sungah pum ngak un cin. Siate nang bangcik ciang hawh thei ding. Siapa nang bang hun ciang hun man nei ding, ka tate hopihsak in ci mawk hi lo. Pasian in kep dinga hong piak ahih leh nang hong muang hi cihna hi. Nang hong muang ahih man nang khut sungah hong piak na tate na khahsuah leh Pasian in a mawh koi ah hong sik ding, nang tungah hong sik ding ahi. Bang hang, kep dinga hong piak ahih man hong muang kei leh hong pia lo ding hi. Tua ahih manin na tate tawh kisai ka zawh loh om hi na cih khempeuh zong ngaihsun, tua bang ngaihsunna nei nawn kei inla, zo lo cihna lungsim nei nawn kei inla, Pasian ka zawh ding mah hong piak hi. Bangzah tan haksa phial ta leh zo ding cih hong up manin Pasian in hih kep dingin hong piak hi, tawi dingin hong piak hi ci inla, khatvei tha na na sang kik un. Tua hi leh Topa'n thupha hong pia ding hi. Eite zot Kanaan gam Jesu Khrist ang sung ahi hi. Tua mun i tun ciangin nuam mahmah ding a, kicing mahmah ding hi. Zan a ka gen hong zom leng, vantung gam i tun ciangin ah ei ngaihsutna na na hi laizang lo ding. Ei ngaihsutna bang na na hi laizang lo ding ahi. Pasian ompihna tawh nuam lua mahmah, nuam lua mahmah ding ahih manin, leitungah nuam i sakna zah a kisim zo lo behlap to lehang, tua pen vantung gam ahi hi. Tua pen a nopsakna hun bei ngei nawn lo ding hi ci. Bei ngei nawn lo ding hi ci. Tua mun, tua kamciam gam, Jesu Khrist ang sung i zot laitakin, i lampi ah hong dongtangsak thei om mai thei, hong lungkiasak thei om mai thei, hong thanemsak om mai thei. Ahi zong tua teng khempeuh nusia in, i tun nading Kanaan gam mitsuanin kalsuan ni. A nunglam Egypt thute lungngaingai nawn kei ni. Bang hang hiam i cih leh, Egypt panin pusuak napi, Egypt a ngai lai mite Kanaan gam tung ngei lo hi. Kanaan gam tung lo. Tua ahih manin Kanaan gam i vekpi in a tun theih nadingin tua mitsuanin Topa muanna tawh a kalsuan zo dingin Topa'n i vekpi in thupha hong pia ta hen.